po na sa recipiente kung sa 25 aki kan mga reformed persons na nagamit dati kan droga o ining mga pigapot na persons who use drugs o PWH ang nakareceive ini. Sigun kay Provincial Officer IAP Noel Piguel. Sigun sa iya, maski na nga nayaon pa sa sendang kustudiya ang sila ng mga persona, kay puhan nindang tawan man in prioridad as in pag-ugma na pamilya kini lalo pa ngunya napapaabot ang kapaskuhan. Mientras nga ang UMP people o kaya Bureau of Jail Management and Penology sa panganatban ni Regional Director Jail Senior Superintendent Freddy Asias Siguma, siring man ang ginipo pero sintari magtutusip ini sa harongkan Sagrada Familia kung sa 35 nga kaakian as in 11 man na PWD ang nakareceive ng tabang as in asistensya ngunyan man na mapaabot na kapaskuhan. Ans Galero, this is Iba pang detalles kan Bareta, inirekomendar na kan mga eksperto na sarong dose na ang itao sa mga individual bilang COVID-19 booster shot. Palawanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na pigadalan pa ang mga bakuna as sinigwa pa sila ining emergency use authorization kung saan nakapalamandigdi na sarong dose na ang pwedeng itao bilang booster shot. Sinabi niyang posibleng makamati nin malala o na adverse effect ang sarong individual kung makakaresebi nin sobra sa tulong jobs. Sinabi pa ni Vergere na daing paninimbagan ang gobyerno in kaso may bako maray na mangyari sa mga individual na nagresebi nin sobra pa sa ibigtalaan na dose. Tinauwan in linaw kan Department of Public Works and Highways ang sa indang assistance to youth and unemployed for development and advancement o ayuda program para sa gabos. Sinabi ni DPWH Acting Secretary Roger Mercado na paring mag-apply ang maski si Isay basta nasa tamang edad o maski senior citizens asin kaya pang magtrabaho tatabangan ninda. Kamawatan kan proyekto na matabangan ang maabot sa 10,000 na mga obreros na nawaran ng trabaho dahil sa COVID-19 pandemic. Ang magiging trabaho iyon street sweepers, street signs cleaners, garbage collectors, pagpintura sa concrete barriers kung sa iyan na 80 o 550 pesos kada aldaw ang sweldo. Nagpatani ang liderato kan Philippine National Police sa mga taon na dai magpakampanta sa COVID-19. Inimaski padagos ng nagbababa ang kaso ng COVID-19 sa pulisya. Sigun kay PNP Chief General Leonardo Carlos, dapat na mag-ingat pa manggiraray ang mga pulis dahil dahil patapos ang pandemya asin may nagbaborotwa pang variant. Katakot kini, inagad ni Carlos sa mga natatada pang mga pulis na magpabakuna na. Base sa ultimong record, 30 na sana ang aktibong kaso kan COVID-19, hali sa peak kan sobra sa 3,000 kan Setyembre, mandang ang sendang vaccination rate nasa 99.25%. Ipigbubusol ni Senadora Richard Gordon ang pagpasar nin mandato na mataonin tamang bilang nin mga nagadan o may helang na person sa deprived of liberty as in detained children in conflict with the law. Inilatag niya ang Senate Bill 1771 o ang propostong Death in Custody Reporting Bill kasunod kan pagkagadan kan dating police officer na si Jonel Nisca na sarong high-profile inmate sa New Bilibid prisons. Siyang sinabi na ang hudya na pagpaluwas ng informasyon sa pagkagadan makarudang sirkumstansiya na nakapatos sa pagkagadan asin iba pa manunungod sa katotohanan sa informasyon iyon questionable ngunyan. Inagad ni Deputy Minority Leader Estela Kimbo na tawarin prioridad na makareceive ng booster shot kontra sa COVID-19 ang mga paratokdo. Sa pagtukar kan House Committee on Basic Education and Culture sa Estado kan face-to-face classes, nag-apelar si Kimbo sa Department of Education asin Department of Health na saro sa mga iinuto na matawan ng booster shot ang mga paratokdo tanganing matawan ng protection ang mga estudyante. Sinabi ni Kimbo na iba ang sitwasyon kan mga paratokdo dahil sa gabos ng mga essential workers hindi sana ang kaibanan o nakakasalakan mga unvaccinated na individual. Sa lado man kan DepEd, siniguro kan ahensya sa Kamara na nagiro na ang pagtataon ng booster shot sa mga paratokdo na nagpartisipar man sa face-to-face classes kaibanan ang A2 asin A3 category o mga senior citizens asin may comorbidity.
Alagad, para kay Kimbo, dapat gabos na partokdo, matawanan in booster shot asin bakusunaan mga nasa A3 o kaya A2 asin A3 category. Maski may vaccination na sa mga jóvenes, ang mga nasa grade 1 sa good grade 3, day palaog sa pigtutugutan na edad kan pediatric vaccination. Kinondenar kan Malacanang ang panggagadan kay Jesus Malabanan sa Calbayog City, Western Samar, mantang nagtaunin asigurasyon sa pamilya kan biktima asin publiko na maisiserbi ang hustisya. Sinabi ni Cabinet Secretary asin Acting Presidential Spokesman Carlo Alexi Nograles na makusog din ang pigko-konsiderar ang krimen mantang ang Presidential Task Force on Media Security nagkakaigwanan in investigasyon asin pigahanap na ang gabos na anggulo kay iban posibilidad na ang panggagadan posibleng may relasyon na sa trabaho bilang journalist. Inanunsyo kan Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na 100% nang tapos ang pagbakuna kontra sa COVID-19 sa National Capital Region. Sigun kay MMDA Chair Benhur Avalos na 100% na kan target population sa Metro Manila ang fully vaccinated na. Ipinag-orgulyo man ni Avalos na nakontrol na ang paglawak kan Delta variant sa nasyon. Enot ang sinabi ni Avalos na maabot sa 9.8 milyones ang eligible population sa NCR. Sinabi kan Malacanang na sinugo nindan Philippine National Police na investigaran nin marhay ang panggagadan sa journalist na si Jesus Malabanan sa Calbayog City. Si Malabanan, correspondent asin na stringer kan Manila Standard Today, Reuters asin na Bandera, binadilgadan ninda inamidbida ng mga suspetsyado sa iyang harong sa Barangay San Joaquin kanasabing lugar. Sinabi kan pulisya na ang biktima mantang naghihiling nin programa sa TV sa laukan sa indang harong kana duwang armadong lalaki ang nagbadil sa iya asin madaling nagdurulag matapos mangyari ang krimen. Ang biktima dinarapa man sa hospital alagad deklaradong dead on arrival. May guidelines na ang Philippine National Police sa pag-ibo, pagpabakal, asin distribusyon in firecrackers, ngunya na pararani na ang Pasko asin bagong taon. Sigun kay PNP Firearms Exclusive Office Director, Brigadier General Romel Mitra, na bawal ang firecracker na may gabat na sobra 1/3 teaspoon o sobra 0.2 grams na eksplosibo. Bawal man ang sobra sa kadakula ng mga papotok, may fuse o mitsa, nasa dayuton na naubos 3 segundo pababa, asin sobra sa laba na may 6 segundos bago maubos. Bawal man ang mga imported asin daing label na papatok, asin mga papatok na may sulfur o phosphorus na pigahalo sa chlorates. Nagkapara sa mga halimbawa, kan bawal iyo ang mga Watu-C, Piccolo, Super Lolo, Atomic Triangle, Large Judas Belt, Large Bawang, asin iba pa. Sigun man kay PNP spokesperson, Police Colonel Roderick Agustos Alba, ipinag-order man ni PNP Chief General Leonardo Carlos sa mga pulis na magkoordinar sa mga local government units para maaraman ang mga firecracker zone asin kung saan na mga lugar tutugutan na magpabakal nin mga papatok. Siniguro kan PNP na babantayan nin marahay ang mga lugar na pwedeng magpatodok o magpapatok ngunyan ng holiday season. Nagbilog si PNP Chief General Leonardo Carlos nin Special Investigation Task Group niyan mainvestigar sa panggagadan sa journalist na si Jesus Malabanan sa Calbayog City. Siyang sinabi ginigibo ninda ang gabos nindang makakaya tanganing mamidbida na sinmadakopan personang responsable sa siring na krimen. Idinadagdag pa man ni Carlos na nasasabutan ninda ang pangapodan kan pamilya asin ibang grupo na nakaskasan ang investigasyon sa nasabing kaso. Sa ngunya, napigaadalan na ang motibo sa likod kan krimen, mantangan kay puhaninda iyon kooperasyon kan mga testigos. Yan mga tugang ang detalles kay mga bareta ngunyan para sa Agadigdi sa Radio DCGB. Sa pangarap kan mga pagriba, Manny Tutanyas Sinem Salado Technical. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako mo po si Winter Alter nagsasabing mabalos kan sinong pagantabay. We choose what's true.